Comme je commence à en avoir marre, je m'en vais. Au revoir. Au revoir. Merci, dame, c'était la surprise. On passe à la troisième partie tout de suite. Excusez-moi. Excusez-moi. Bienvenue à l'aéroport d'Orly en ce dimanche pluvieux. L'avion à destination de New York décollera avec du retard. Sire, j'aime Iseult éperdument, au point d'en perdre le sommeil. Ma décision est irrévocable. J'aime mieux vivre comme un mendiant avec elle, me nourrir d'herbes et de glands, plutôt que de posséder le royaume d'Autran. Ne me demandez pas de la quitter, car vraiment, c'est impossible. Tristan et Iseult. Dis-lui que je t'aime. Mais non, ne prononce pas un tel blasphème. Dis-lui que je t'adore. Que la vie n'a commencé pour moi que le jour où je t'ai vu. Que dans les moments les plus fous de ma jeunesse, je n'avais jamais même rêvé le bonheur que je te dois. Que je t'ai sacrifié ma vie. Que je te sacrifie mon âme. Tu sais que je te sacrifie bien plus. Stendhal, le rouge et le noir. Une vitre sans teint, un tantinet étonnant. Être vu sans pouvoir voir. Vision ou vice sans versant. À vrai dire, l'idée m'intrigue. Quoi voir? Qui voir de l'autre côté du miroir? Un baiser. Mais à tout prendre, qu'est-ce? Un serment fait un peu plus près, une promesse plus précise, un aveu qui veut se confirmer, un point rose qu'on met sur le lit du verbe aimer. C'est un secret qui prend la bouche pour oreille, un instant d'infini qui fait un bruit d'abeille, une communion ayant un goût de fleur, une façon d'un peu se respirer le cœur.
et d'un peu se goûter du bord des lèvres, l'âme. Cyrano de Bergerac. Tous ces livres qui parlent d'amour me perdent. Ils s'entourent d'un décor mielleux, se fardent. Fardeau d'autant plus lourd que j'ai comme l'impression d'avoir 1000 fois croisé Cyrano, mais sans son expression. D'avoir 1000 fois entendu « je t'aime » sans en percevoir la saveur. De savoir 1000 fois trop comme on s'aime sans consacrer son labeur. C'est une sépulcrale camisole que de feindre un singulier amour. D'ailleurs, qu'en savons-nous, nous? Un culte troubadour, chantant dérisoirement, paradant à l'ultime, s'abreuvant à l'altérable source qui anime cette passion brûlante dont nous jouissons, sans nous soucier des cicatrices que feront ces flammes trop ardentes dont nous sommes les victimes. Dites-moi, vous ici qui attendez comme moi, l'amour est-il un crime? Ne peut-on que souffrir d'aimer? Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé, et cela, sans savoir, nous regarde passer, répétant après moi les mots que j'ai tressés et qui pour tes grands yeux tout aussitôt moururent. Il n'y a pas d'amour heureux. Aragon. Je me souviens pourtant comme c'était bon d'aimer lorsque j'étais enfant. Je chérissais bonbons, sacs de billes, cerfs-volants, réglisse, règles de 10, ma maîtresse, mes parents, paillettes d'Héliodore, aucun mea culpa. Et dans mon château d'or, le roi était papa. Le premier amoureux. La première amoureuse. C'est comme un goût de miel, texture sirupeuse. Sur le bord de ses lèvres, un drôle de dé à coudre. Un monde où tout s'élève, magie d'un grain de poudre. Sous la voûte voilée s'érige un arc-en-ciel. Ses couleurs parfumées s'envolent à tire-d'aile. Cet amoureux transi offre tous ses bonbons. L'amoureuse sourit au fougueux trublion qui fanfaronne, claironne dans le dos de la maîtresse, lance un mot griffonné dans le dos de la maîtresse. Toi plus moi, pour toujours. C'est drôle, mais on le croit. On le grave dans la cour sur un tronc d'arbre froid, parce que le cœur est lourd et ô combien léger, naïf et doux amour que le vent fait tourner. On chérit son copain comme le chocolat. On joue à la maîtresse, au chevalier, au roi. Et le rêve n'a de cesse jusque dessous le drap. On emmène partout nos images de passage, fantasques féeries, puérit le paysage. Mais tellement charmant qu'un sourire s'anime sur le visage des gens que le rêve réanime. Ah oui, je me souviens comme c'était bon enfant d'aimer papa, maman et mes copains d'avant. L'adolescence! C'est l'adolescence. Pourquoi ça m'étonne? Cet engouement pour l'autre. Réfléchissez. Vous avez rarement été aussi excité que lors de votre adolescence. Les émotions en effervescence, les cratères sphériques en ébullition, les pores prêts à exploser sous le poids purulent des bubons infectés et congestionnés. Ouais. C'est beau l'adolescence. C'est fou. Ces excès d'hormones,
Ça ressort de partout. Lui a le bras trop long. Elle, la jupe trop courte. Tel un recueil brouillon qu'à la lecture on est courte, il ne pense qu'à glisser sa main sous le jupon et elle oublie de baisser comme une tourte. L'adolescence. C'est la première collation de langue. C'est la découverte d'un isthme, sensation péninsulaire, une envolée lyrique de papillons dans un corps qui tangue. La joie de s'offrir une partie de l'intime dans un autre univers. L'adolescence. C'est le premier frisson physique. C'est Ève croquant dans la pomme biblique. C'est la première caresse, contact sans étoffe. C'est Tantale procédant à de folles catastrophes. C'est la féminité, sa virginale naissance. C'est la volupté, troublante quintessence d'un corps qu'on ne parvient pas encore à cerner, mais qui émeut chacune des cellules, des viscères nés de la mère, mais désirant l'autre comme un fou violent qu'on ne peut retenir, comme un feu fulminant qu'on ne peut assouvir, qu'en se répandant. Eh oui, c'est ça, l'adolescence. Un trop-plein de liquide et un trop-plein d'ardeur pour combler ce vide de l'enfance qui nous quitte alors qu'il n'est pas l'heure.